Аҭҵаарадырратә конференциа иалагаанӡа аҭыԥантәи аҵарауаа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы игылоу идырым асолдаҭ ибаҟаҿаԥхьа абиԥарақәа ргәалашәара ҳәа хыс измаз жәларбжьаратәи аконференциа иалахәыз Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду иазкыз ажәахәқәа ҟарҵеит. Шаҟа урҭ ашықәсқәа ҳрызхьаԥшуа, иԥшьоу ақәԥара ҭоурых ҭаҳҵаауаҟара иӷәӷәахоит ҳаамҭазтәи ҳполитикатә дунеиҟәыԥшра адацԥашәқәагьы. Зҭоурых иазхьамԥшуа ажәлар рԥеиԥш рперспектива уашәшәыроуп. Убри аҟнытә иахьатәи ҳконференциагьы хәҭак аланагалоит афашизм аҿаԥызҽуа идеологиа ашьақәырӷәӷәара апроцесс. Ажәахәқәа ҟарҵон аҭыԥантәи иара убас онлайн аформат ала ҳәа анырцәтәи аҵарауаа, урҭ хырхарҭала еиуеиԥшмызт. Аҟазараҭҵааҩы Светлана Корсаиа иҟалҵаз ажәахә хьӡыс иаман аԥсуа театр Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду аан. Зықьыжәи инижәиак шықәсатәи аԥсуа театр асезон ҿыц аатит ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари ашәарҭа ӷәӷәа инҭагылаз аамҭазы. Шықәсык уи аԥхьа Шьота Русҭавели ихьӡ зхоу Қарҭтәи атеатртә институт иалганы ргәы хыҭхыҭуа арҿиаратә инанылаз аԥсуа актиорцәа қәыԥшцәа шамахамзар зегьы ишгәыԥыз афронт ахь ицеит. Урҭ ирылан рыжәлақәа роуп исҳәо Ҩыџьа Капа, Ӡыгриа, Ҭарба, Гәыбаз, Какалиа, Гыцба, Мықәба, Арчаиа ҳәа егьырҭгьы арԥарацәа. Урҭ рызегьы арҿиараҿы рышьҭа нрыжьыртә еиԥш аҭагылазаашьа рмоуит. Аибашьра адәаҿы фырхаҵарыла иҭахеит. Аӡәы заҵәык уи агәыԥ аҟнытә арра афицар ахьӡ иманы зыԥсы ҭаны ихынҳәыз атеатртә институт аушьҭымҭа Ҷиҷыкәа Џьинуа атеатр ашҟа уаҳа дыхнымҳәӡеит. Алитература инапала икит. Ԥшьынҩажәа шықәса раԥхьа афашисттә Германиа Асовет Еидгыла ианақәла аҽныҵәҟьа Аԥсны амобилизациа иалагеит. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду ахь ицоз рхыԥхьаӡараҿ иҟан зықәра наӡамызгьы. Аибашьраан ауааԥсыра ргәашьҭыхразы аҟазара аусзуҩцәагьы рлагала ҟарҵон. Ҩ-хықәкы хадак ықәгылан атылаҿы иҟаз аҟазара аусзуҩцәа рҿаԥхьа. Атеатратә усзуҩцәа акы урҭ рҽазыршәон рсценатә рҿиарала зыхшари зашьцәеи забаӡәи аӷа иҿагылаз шьыжьыныркны ҵхыбжьонынӡа аџьатә фронт иалагылаз ауаа ԥсеивгарак рыҭара, рыгәқәа рҟәандара, ргәалаҟәзаара ашьҭыхра. Даҽа ганкахьала иаҭахын ауаа ргәы шьҭызхуаз, ақәԥарахь ирыԥхьоз асовет уаҩ игәымшәара ифырхаҵара иаазырԥшуаз ахаҿсахьақәа. Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә конференциаҿы иқәгылоз иазгәарҭон Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду иазку атема аҭоурых азы еснагь актуалра шамоу. Тема Великой Отечественной войны, она неиссякаема. И в этом, наверное, сила наших народов, сила наших ученых, которые каждый год приоткрывают все новые и новые страницы. К сожалению, эта война, унесшая огромное количество жизней всех граждан тогда единого государства Советского Союза, она действительно дает нам такую возможность вспоминать, сохранять ту историческую память, культивировать ее у молодежи. Говорю так, к сожалению, потому что, конечно, каждая страница ее, она трагична. И с героическим прошлым, и с трудовым подвигом тех, кто ковал победу в тылу, но трагично для наших народов, для наших граждан. Аџьынџьтәылатәи еибашьра ду амца ашыра иалагылан зегь ҩылаҳтәыла ауааԥсыра, акыр аԥшааратә усурақәа шымҩаԥысхьогьы аԥсадгьыл зхақәызҵаз аибашьцәа рыбжьара иҟоуп иахьа уажәраанӡа зызқәа ҭыԥаҿ иҟамгьы. Амра Зарандеԥҳа, Александр Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.